In the Pacific, land is not just land. It is memory, it is inheritance, it is the place where the names of your ancestors still breathe through the trees, the shoreline, the stones beneath your feet. But here in Narikoso, the ocean is coming closer every year, quietly, patiently, not as a single disaster, but as a slow erasure. Gardens disappear beneath salt water, graves edge closer to the tide. Children grow up where seawater now enters homes their grandparents once built far from the shore. And as the land begins to vanish, a question rises with the sea. What happens to a people when the place that holds their history can no longer hold them? Na veiveisau ni tubu ni vua sa lako mai qo mai vua na gauna o donumaka kei na gauna sa mai tiko kina qo. I liu na vanua sara ga au dabe tiko kina qo se vanua mamaca tale tu ga, e. Ni da na raica tiko na vanua sa mai dabe tiko kina qo, qo na wai sa yaco tale tu ga mai ke. Qo sara na vanua sa ra toso mai kina na kana ni ua, e. Sa na toso ni gauna sa lako tiko, sa tosotoso tiko ga na gauna kei na kena toso cake tiko na iyaloyalo ni ua na vanua ra yacova, e. Mai na veigauna au dau se tekivu yaco mai kina na gauna. Me yaco mai na gauna oqo sa toso sara na toso cake ni ua kei na totolo na nona kana tale ga na ua ena loma ni vanua vakaturaga. Na ka wale ga au lekataka tiko, au dau vakamacalataka tiko. Ia na so levu na vanua dau vakatarogi kina, na vanua tiko kina neitou vale oqo. Qo e karua ga niu tiko ena dua na valeniwili ni waqa. O yau meu matai ni tamata meu sotava e liu niu raica na draki. Kena ikarua ko ira na tiko mai taudaku ni dakuqu, ira na tiko e loma ni koro ya. Ira qo vaka ra tiko ena loma ni waqa i muri. Era se bera ni vakila rau, sa rawa niu raica rau na ka au rawa ni tiko vakila. Meu rawa ni solia tiko vei ira na ivakatakilakila ni na tekivu veisau sa tekivu yaco mai vei keimami. Na ka wale ga au leqataka o yau, meu kakua niu vunitaka mai vei ira ni na veisau oqo ena yaco yani vei ira. Na veisau ni draki oqo, e. Na toso mai ni ua oqo kevaka na sega ni caka kina e dua na ka, se na veisau ni draki oqo, ena maumau na ka taucoko ni vakatorocaketaki keimami cakava ena loma ni tikotiko i koro, bai tiko i dakuqu, vakabibi o ira tiko e loma ni koro i loma. So e vinaka cake me keimami cakava rawa e dua na ka me rawa ni ra maroroi rawa vakavinaka kina, ni bera ni qai yacovi ira yani na revurevu ni draki veisau. Ko sa tekivu yacovi keimami tiko na gauna oqo. So na ka bibi tiko oqo vei au baleta meu raica rawa na vanua ra maroroi vakatabakidua kina o ira na neimami kawa, ko ra muri mai oqo se ira na neimami next generation. Keimami qai yali no keimami qo, keimami sa biuti ira rawa tu ena dua na vanua e rawa ni ra maroroi taqomaki rawa tu kina. Io, sa levu sara na veisau sa yaco tale ga na loma ni koro oqo e Narikoso, e. Ko so na kau ra dau tubu tu ga vakavoleka na loma ni bar na cava na voleka i matasawa. Sa ra tekivu vakilai mai kina na waitui ni sa tarai ira yani, tekivu mate mai na uto, ra tekivu mate tale ga mai na veima vunimaqo. E so na kau e vakatakilai vei keimami ni waitui sa tekivu tarai ira yani. Era dina ra dabe tiko na vanua dela ni mamaca. Ia sa keimami raica ni sa ra tekivu tarai ira. Sa tekivu matemate sara tiko ga mai na kau, e. Ko keimami sa mai raica tiko sa yaga me veisomitaki tale so na kau ko era ni bula ruarua. Bula ena waidranu ka rawa tale ga ni bula tale ga ena kena yacovi koya na waitui, e. In Narikoso, land is more than soil beneath a home. It is vanua, identity, ancestry, obligation, and belonging woven together. The dead are buried close to the living. Ancestors remain part of daily life, carried through stories, ceremonies, and the land itself. To leave this place is not simply to move, it is to risk severing a relationship that has existed for generations. Na vanua, na dua o keimami, na ka keimami kacivi kina, na vanua keimami tiko kina, na neimami tutu, kei na vanua keimami tiko kina. E na vanua, e. Ni cavuti tiko na vanua, na ka keitou rawa ni, na ka e rawa ni vakaibalebaletaka na vanua, o yau, na ka baleti au, kei na vanua au tu kina, kei na ka au kacivi kina se vakaitututaki kina, meu mai veiqaravi kina na matanitu. Vei au na gauna au qai mai yaco mai kina ke, ko era na vakataroga tiko vata ga e so tale ga vei ira na qase, era sa sega ni taura rawa na matata o cei so era bulu tu ya. Na ka ga keimami, na vakavakadewa ga lako tiko mai vei keimami, mai vei ira na neimami qase me yaco vei keimami qo. Na vanua era bulubulu tu, e sega ni matata rawa o cei nona ibulubulu, se o cei era bulu tu kina, se na inaki cava era bulu tu ga kina loma ni koro. Dua, ena tekivu yawaka vakalailai o koya na nona ka baleta na nona ka vakayalo, e. Baleta kena imatai, Na vanua e dau voleka kina o koya ni toso i valu sa tekivu yawa vakalailai. Ya na vanua. Kena ikarua, na draki ni sa tekivu yacova mai e dua na draki voravora ena gauna e yawa tiko kina, sa na dredre tale ga na nona tosoi koya vakalevu ena vanua me vakabulai kina na veika na nona bula vakayalo. Na kena, na dua tale baleta na nona toso yani vakayawa o koya, sa vaka e yawaka mai vakalailai. Na so na ka e dau nanuma e dodonu me vakananumi o koya me dau vakaitavitaki koya kina. Ka na qai vakananumi koya kina na vanua e tu mai kina me dau nanuma tiko ya na nona itavi ena vanua. Io. Vakabibi qo vei keitou ni keitou sa lai toka mai cake. Ni yaco mai e dua na vulagi se dua na veiqaraqaravi vakavanua, na qai kau cake tale yani vei keitou na kena itukutuku me keitou kila ni sa tawa tiko na vanua me mai qaravi kina. Ia ni keitou tiko ga vaqo sa ra kila mai, sa automatically ga na ka keitou cakava. Cabe vua na turaga, vei ira na sau turaga, na basi, na vakasavi ni tukutuku. Baleta ni keitou yawa tani mai na vanua ra dau cabe mai kina, keitou sega ni kila rawa tiko. O ira era yaco mai vata kei ira sega ni yaco rawa mai, ka sa na dau kau tale kina vei keitou na kena itukutuku. Vei keimami na tiko ni keimami tiko, keimami vakila tu na nodra imau ena neimami qase kei na nodra vaka me ra se rawa ni keimami tu na ka e baleti ira. Keimami na sega ni rawa ni keimami lai vakarorogo, vaka me keimami qaqarauni tale tu ga o keimami. Na ka era biuta tu ira, vaka era se bula vakavinaka sara tu ga ena nodra qarauna tu na ka e baleti keimami. Na neimami qarauna, na neimami vakarau na vanua, na neimami itovo ena vanua keimami tiko kina qo. Ia na gauna sa toso kina na ilakolako ni toki qo, e dua na ikaukau yaga me keimami na qarauna ni kauta. Na nodra qarauna, na nodra itatau na neimami qase ena kena maroroi na vanua me baleti keimami. Na veivakavulici levu ga e rawa ni vakavulica vei au me baleta na vanua. Ni vakabibi niu lako mai na vanua ni cakacaka, niu a susu ga mai tauni, niu qai mai tiko i ke. Vaka e dua tani na mataqali vakarau e buli tu na vanua oqo me maroroi kina na bula ni tamata. Ka rawa tale ga ni kevaka mada ga da sega ni veitovotaki tu mai na dua na vanua da lako tu kina, qo da lako mai ke da vakila. Vaka e tiko tani na vanua oqo e dua na mataqali tovo e dodonu ga me dau rokataki na vanua, e. Kena maroroi na vanua, e tu na kena isulusulu, e tu na kena veidokadokai e yaco kina, e. Sega ni rawa na kaci bale, sega ni rawa na vosa se kaila, sega ni rawa na vakasausa. E dua na ka keimami mai sarava. E sega ni dua e tukuna vei keimami, na ka ga e keimami raica, sarava, e vakavulica vei keimami. Oi, qo na vanua e vaqo na kena irairai mai vua na neimami mai tiko kina. Na gauna ga sa toso tiko na bula, sa vakavulici keimami tiko na vanua na kena irairai, vakavulici keimami ga na neimami tiko. Relocating a village sounds simple on paper. Maps are drawn, assessments are filed, budgets are discussed. But in places like Narikoso, relocation is not only about infrastructure, it is about culture, memory, burial grounds, and the meaning of home itself. As governments and institutions search for solutions, villagers are left waiting between urgency and uncertainty. Na nodra dau gole ga mai na vakailesilesi, ra dau mai, ra mai raica na koro, ra mai vakaraitaka tiko ni sa dodonu me keimami sa toki cake e dua na koro vou, e dua na ulunivanua. Baleta ni ra raica tiko na kana ni ua sa toso tiko, sa cere tiko na ua, lako tale tiko ga na draki veiveisau. Koya na vuna levu ga koya e sa ra lako gole mai kina na vakailesilesi vakamatanitu, sa ra mai tukuna tiko me sa caka na tokitoki. Nodra lako mai na vakailesilesi vakamatanitu, ra mai tukuna tiko na red zone, e. Baleta na kena sa virai tiko na ua sa toso sara tiko mai vakatotolo i loma ni koro, sa kania tiko mai na qele, sa lako levu tale tiko sa na qele, sa totolo sara tiko na kena kana na ua. Na nodra dau gole ga mai na vakailesilesi, ra mai vosa tiko vei keimami, kena vakamacalataki tiko na toki. So na gauna keimami tukuna yani na ka keimami, neimami vakasama yani, era ciqoma. So keimami sa raica, so keimami sa raica tiko na kena lako mai na veivakatorocaketaki. So e sega ni dau rogoci. Tokitoki koya caka oqo, keimami a dau veitalanoataka tu me sa caka na tokitoki. Mani yaco na kena veitalanoa, a caka na kena vakavure vakasama me sa caka na tokitoki na loma ni vanua oqo. Kau a sa vakaraitaka oti, e dodonu me tiko na turaga me ra veitiko tiko o ratou na matanivanua. Qo e tiko mai, o ka me tiko na koro makawa na turaga, ratou na matanivanua ratou lai tu tale mai ko na koro vou, e. Dodonu, a dodonu me keimami a toki taucoko na lewe ni koro. Ma dodonu me toki me 37 na vale. A dodonu me toki kece, dua ga na gauna me sa toki kece. Mani toso tiko na kena lako tiko na kena veitalanoa. Sa mani toso tiko, sa lai lutu sobu na 27. Gauna qai mai yaco na tokitoki qo, ratou sa toki ga e vitu na vuvale. Koya na noqu rai tiko ya. Na noqu rai o yau, na tokitoki lako vakacake qo, dodonu ni a lako na turaga, lako na sauturaga, matanivanua, na bati. Me sa toki kece sara na lewe ni vanua. Me rawa ni dua na ka e yaco mai vaqo, me sa veitaratara ga, me rawarawa na veitaratara. Qo ni tiko mai vaqo na turaga, yawa tu mai na matanivanua, dua na ka dredre vei keimami na veilakoyaki tiko. Kena dodonu me sa toki ga na koro, toki kece na tamata loma ni koro. Across the Pacific, the story of Narikoso is being repeated. In Tuvalu, shorelines disappear beneath rising seas. In Kiribati, seawalls collapse against stronger tides. In Vanuatu and the Solomon Islands, communities face the same impossible decisions. Climate change is no longer a distant warning for the Pacific. It is reshaping where people live, how they survive, and what they may lose forever. Narikoso is not an isolated story. It is the mirror reflecting the future of an entire region. Na duidui wale ga vei rau qo Vunidogolo vata kei Vunisavisavi, baleta ni o Vunidogolo ni tokaravi tale ga e dua na wai levu, e. Na gusu ni uciwai, koya rairai tarai koya kina vakadredre tale ga kina na draki veisau e loma ni koro qo, e. Baleta ni sa lako mai koya, lako mai loma ni uciwai, qai lako tale mai koya, lako mai waitui, e. Koya ratou vuni no lesu tavi ka na dredre ni ratou toki rawa ratou qo, koya na inaki ni ratou toki. Kena ikarua Vunisavisavi, koya na tamani leqa levu sara tiko na vanua ya. E vinaka cake tale eso na veivanua ko ra sasaga toso tiko, e. O koya na wai sa tiko sara ga i loma tale ni koro. Sa ra bulibuli tale na ka ra sega ni dau bulibuli loma ni koro, vaka na kuka, na ka va, e. Qo na ka sega ni dodonu me lai caka i kea, ko ra dodonu me tiko i wai, sa ra lai bulibuli tale kea. Baleta qo na vanua sa yaco ni kina o wai, e. E so na vanua e keimami sega ni vakasamataka tu, keimami nanuma ni sa i koya qo na dredre. Sega, so na vanua tale vei se vei tiko ke tu Valakovu e vaka e dredre tale vakalevu, ia era wele tiko ga nodra sa sotava tiko. Era ni sega ni baka ni sotavi tiko so na nodra gagadre ni dodonu me dua na veisau me yaco i kea. O ira na veimatanitu lelevu qo vaka e duidui vakalevu na noda vakasama vata kei keda na tiko qo. Baleta ni sega ni tarai ira yani, era wele vakalevu. Qai ra vakayacora tale tiko e so na mataqali cakacaka koya mai vakavuna tiko kina na revurevu draki veisau vei keda na veivuravura, ena nomu matanitu lalai vakaViti, e. Koya na ka e sega tiko ni tiko nodra vakasama. Me so na gauna me ra lako mada mai ra mai raica na ka ra tiko vei keda, ya na nodra, na revurevu ni ka me yaco vei keda na nodra benu mai ira. Ena loma ni vanua era vuravura levu kina. Ni ra sega ni tu vakavoleka i wai, ka ra tu ga e loma ni vanua, sega soti ni ra vakila vakalevu na ka e tarai keda tiko na veiyanuyanu lalai na wasa Pasifika. Kevaka e me dua na noqu vakasala vei ira na veikorokoro ko era dodonu me ra sa toki, me ra tauri ga vakamalua na nodra vakasama taucoko ni toso. Ra advice-taki vakavinaka. Ra vakasalataki sara ga vakavinaka ni bera na toso, e. Me ra kua ni ra vakusakusataki ni toso. Vakamacalataki vei ira na draki era na laki sotava, so na dredre lalai era na laki vakila valalai. Ko taucoko oqo me tiki ni dua na pakete ni toso. Kakua ni sa lako ga ni sa kere, kemudou sa dodonu mo dou na toso, e. Me tuvani vakamatau vakavinaka sara ga ki vei ira ina vanua, ina nodra bula sara ga yadudua, na via toso era vinakata me ra tokitaki kina, e. Long after the tide recedes, the question remains: what becomes of identity when ancestral land disappears? Can culture survive relocation? Can memory survive distance? In Narikoso, the struggle is no longer only against the sea, it is struggle to protect the meaning of home itself. And as one generation watches the shoreline fade, another begins planting new roots, carrying forward the hope that identity can survive even when the land changes beneath it. Na vanua e biuta vei keda na noqu vanua, se na noqu koro, se na noqu vuvale. Qo e dua na vanua e vakarautaka vei au na Kalou. Ka vakarautaka tale ga e dodonu me na ka taucoko e baleta na vanua qo, na veiveisau, sa dodonu me sa na tu vaka kina vei au na Kalou, e dua na ka vinaka tiko kina. Ni yaco e dua na ka, e vakarautaka tiko na Kalou e dua na vanua, iko rawa ni vakatulewataka vakamatau tale ga kina na nomu bula, kei na nomu rawa ni vakamulaka kina na nomu vuvale. Na ka e vinaka kina ni mai na, qo e vakatokai tiko me noqu, na vanua, vaka me dua na noqu vale. Baleta niu mai logani se na kena vosavosataki vakadavu ya. Niu mai logani kina vakavinaka, se u maroroi kina vakavinaka. E tu kina na kequ kei na mequ. E vakarautaka tale ga na ka meu bula kina. Ka sega tale ni vakila vei au ni ya na noqu vuravura mai se dua. Sega, qo na vanua sara e vakarautaka vei au na Kalou. Baleta e vaka e sema vinaka sara ga kina o yau, noqu vuvale, kei na vanua au mai bula kina. Vinaka, au kila ni na dua na ka beka ga ratou na vakasamataka na luvequ, na noqu sasagataka mai na vanua au a tu kina, koya tekivu toki au mai kina na noqu qase, ena vanua keimami sa mai vakorotaki kina. Na ka wale ga nanuma ni ratou na vakasamataka na noqu tuvatuvakataka na ka au mai sotava, vata kei na ka au nanuma baleti iratou, me ratou na kakua ni sotava ena ka au mai sotava. Na vanua ratou sa lai tiko kina. E dua beka na ka ratou na vakasamataka na luvequ, na vanua ratou sa lai tiko kina. Ratou na vakasamataka ga o ratou na vanua au sa tosoi iratou rawa kina mai na noqu tuvatuva, me qarauni kina o ratou kei na nodratou veimataka. Kevaka me laurai na kena sa yali tani vakamalua na tiki ni qele se na vanua keimami tiko kina, me kakua ga ni yali tani na neimami veiraici vakavinaka vakavuvale, na neimami veinanumi vakalewe ni vanua, kei na neimami qarava vakavinaka na dau ni itavi keimami kacivi mai kina vua na Kalou. Koya ga na ka keimami kakua ni keimami biu tale vakatikitiki. Biu tale kevaka sa yali na vanua taucoko, koya na ka ga keimami kacivi, keimami veilomani vakavinaka, koya ga me kua ni yali. If a land holds identity, then the Pacific stands at a crossroad, rebuilding not only villages, but the meaning of home.